Pakan Baru. Kopi dia kayu. Patiko, patiko. Dah ada cewek. Ya, om balik pulang. Lencang itu. Tapuak lapar. Hari ka ujan, baju tajamua, ma cucu awak tadi, Jah? Sajak bilo lah awak bacucu, Da? Babinantu awak alun lai, anak pandai bana, dak ado nan inyo jo inyo kini deh. Ka maaf. Ko, ka mancaliak jamua ko lu ah. Buek Uda kopi, Jah. Kain bajamu ko, jauah Uda bangkik ah. Yo. Kopi anu Uda minum lah, gek di kopi ah. Muko lah itam samo jo kopi. Anak ado nan tahu jo rumah. Baju yo awaknyo bangkikan. Jah! Ko kain ah. Eh, panek pinggang lah, ya Allah. Tigo pala baik. Di ma kaetaan kopi Da ko, Da? Atau nak lua yo, lua, lua. Di lua duduak. Iyo, ko kain ungkek ko ka dalam yo. Ah, jadi, jadi. Ma pi di, Jah? Geser lah kain sayang ah. Apa ngopi? Kopi. Eh, lai co kopi nan waktu mudo-mudo jo babuek tu ko lai. Pakai cinta buek tu namo Da. Alah abih cinta dalam ko dan kopi ko isi e. Iyo. Ha. Ma cincin baralek awak dulu? Cincin nak baralek dulu, pi lah awak jua. Anak dan nan karajo surang lah jo ah, kalau dibuek kopi ko gulo ko maha kini. Itu mahar baralek awak dulu tu. Bajua lo bagai bae Jah ko. Yo anak dan nan elok nan masalasai nan surang lah ai deh. Ndak pandai mancari surang lah ai deh. Tu bajua lah isi pitih itu tu. Itu sayang ka anak, nak. Yo, itu sayang ka anak, pi anak tu ado untuang lo. Pi ado lah sayang Uda Ibuih ka Ijah. Manis se leh. Bara taun nak basamo, sayang? Malu lah urang ko Da. Nak gaek bah lah ka itu ka. Nak baun tanah awak. Baduo awak rumahnyo. Bamesra-mesraan juo deh. Kalau salah mah jo bini awak mah. 30 taun nak basamo je. Dulu balari-lari awak di muko ko deh Da. Mak! Mamak ayo. Mak! Ah, dewa ang. Mangamuak-ngamuak ang pulang mah. Tadi, Pak. Pulang ang mangamuak-ngamuak mintak pitih ang. Pitih ang mintak ka bak. Jauah banyak-banyak cerita, Pak. Panjang ah. Jadi anak kau tu, Jah, ngamuk-ngamuk tu hari pulang ngamuk panjang ah. Tu lah Da. Dan salasai anak bantuak nan duo buek cak lah deh. Anak kau lah. Ambil anak kau pitih tu ah. Ni nak ado pitih doh lai, pitih nak pi. Uda cok manyorong pitih mah, di topi Uda tu ado pitih gak 2000 tu mah. Kau tahu salek-salek den kau mah. Dia main boyo deh, Bang. Lagi lah ado pitih dah, ado campan tukek tu dah. Dia cam, eh, tu anak bali gadang, lawan gadang ni. Uda dah tu bismillah, Uda ambuik dia tu iyo. Mai ibu dah tiap buat sakunyo dia. Ada lah. Eh, tu ah pitih dah. Eh, kok jatah den kau, Bang? Eh, apa-apa, Bang? Iyolah, anak durako, anak lai. Ado nawi, Pak. Kok ka manga lah, Pak? Pegang, pegang lah. Ado, Pak, Pak. Tahu dari patang, dari kuah, dari ketek, dari cakik urang ko mah. Inilah kadang lamo dong ka den. Kama mak ko dari tadi? Samba dak ado doh. Lai di rumah dari tadi. Mak, ma samba nyo ah? Nasi abih lo, samba abih lo ah. Dah lapa den ko ah. Oh, Mak. Urang gaek ko dah pakak, urang gaek ko, Mak. Lo anak ko di dalam tu ah. Ana nyimbau ne tu. Iyo, masak nasi. Bamanjo-manjo anak diketek lah, bakurang aja ka awak jadi. Kau nan ketek-ketek mah, kau manjo-manjo ne, kau timang-timang, cepat besar anakku sayang kecek kau. Ah, kini lah kadang malawan kau awak eh. Ah, lah cerita abak aku ah. Ah, tambah ya, lapar pun ya. Nah, masak ijah, ijah. Tapi lah Uda, lah makan Uda tadi lah abih Uda, dak batinggaan tu anak deh. Kecek lah makan lah tadi pulang. Basungkah lah tadi, Pak. Iyo, Dah Bang. Makanan ko. Abak lapa tadi, Bang. Yo, pitih ka dah, Bang. Iyo, mah. Makanan dari lua. Mai ibu nyo. Baru pek baliak aia tu. Baliak aia. Pitih baliak lai lapau dia tu, mah. Amak alun lai. Abak lah tadi. Abak aku mangamuak anak aku, anak Mak! Pitih, Mak! Ah, pitih tadi. Capek lah malam nunggu kawan tua deh, amak. Ko pitih dah, Mak. Ah, pai makan urang lai. 5.000, 5.000, 10.000. Makasih ya, Mak. Makasih ya, Pak. Pak, assalamualaikum. Jangan mandayang lai. Assalamualaikum. Dapek ang sanang, ang elok ang. Dah dapek ang mabo-mabo ang. Pai urang lai. Iyo lah, pitih, Mak. Asik je lah. Dadah mama, dadah papa. Mak! Dek apo jauah ko? Ah, jatuah, eh. Dek awak, ang. Ai, batanyo jo abak lai. Mabuak, ang. Ai. Mabuak, ang. Jatuah aia nah. Ada pitih ko. Eh, masuak ang ka dalam dulu, ah. Atia! Anak kau jadi jaha. Dek ai kau jaha. Jaha. Dek ai anak kau, kau jaha, capek nak kaja kau, ah. Eh, dek awang, yuang. Eh, anak abak. Duduk dalam kau, ah. Oi. Eh, dek ai. Oi. Apo Mak? Minum iwang lai. Ah, capek lah, Mak. Dah. Oh, dah. Dah. Tangah dia ngecek ko. Ah. Iya. Mangai dah. Wah, anak kau mabuk ya, pulang ah. Mabuk, minum ang saraguak, mabuk ang sakapa, minum auka. Ado macam aia kini ko. Apo, eh? Auka. Udah minum udah tu aqua, ini auka, eh. Mati tu minum ang mayu, ah. Ai, lamak, Bak. Wah, dapek ko nyo. Apo nan udah agiah lah. Barang lah, pitih den situ nyo. Malak ka mak nak. Malah doso, kana doso. Malak yo bali minum ah, kajo mabuak, mabuak. Kau dah jua, yo dah, dah. Jangan nyanyi situ dah. Dah. Ah, nak aku. Tu baru dah. Tahu dah, Jan. Lah, Mak, berhenti lah minum, lai. Ngantuak, Pak. Ini lah makan anak kesayangan kau. Siapa minum aia ko? Dah mak cubo lah. Jan minum lo, kau pandi ya kau, Mak. Kamu lah kau inyo, Mak. Amak, mak cubo lo. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan diri? Abang. Ah, dah sabuik tu. Balagu, Bang, ah. Ah, dah sabuik tu. Balagu, Bang. Eh, tahu, Bang, balagu. Laguan. Abang bawa tu. Telang, Bang. Abang bawa. Elok-elok lah tagak kau. Zaman, Bang, kau. Ah. Wah, ada ndak? Macam lah tagak tu, ah. Ha. Tagak lah, eh. Man tagak ni, ya. Ya, tu, ah. Ha. Dak luruih tagak tu, ah. Mungkin makanan anda si piang tu dah. Sayang bana ka anak, anak lah mabuak jikau bapasan sayang juo lai. Cik ko anak bungsu je lai. Kakak mampu lo. Bang dari Sinan tu ah. Mangani bang di tu? Ah, abang bali aia. Ah, aia tu. Kecek udah tu aia Zam-Zam dari Makkah tibo. Kilo lo. Ko lanet rumah. Ma lanet korang ko? Ha. Aia lanet rumah. Ang kicok lah kata kata. Boy dah. Lamak suai dah. Lamak dah. Eh, iyo leh saugo ko. Tu ka ma dah? Ha? Ma lai? Macam eh. Di sinan tu, ado, apo tadi, ah? Ha. Ado urang tadi, ah, yo. Sinan tu, ah. Ah, ado mintak pitih tadi. Ha. Ah, dapek den 5.000. Ni kecek-kecek den urang lain kiro abak den kiro, eh. Abak udah, yo? Iyo, abak den kiro, eh. Ah. Ah, lah mangamuak-ngamuak lah tadi di rumah. Ado mintak pitih 10.000, pek den malingkai, ah. Mintak aia stek dah. Ah, kiro. Lamak dah. Iyo. Eh, lamak dah. Ah. Ah, jual ni. Ha? Dua. Ha? Ah, tu dah. Ha. Awak duduak-duduak situ karajo dah. Awak lagu-lagu tu padok ah tu nyo. Sudah ini. Karajo den kang tanyo. Ah, den karajo den mah. Bisnis. Bisnis tu. Bisnis tu madang dah. Aden ka Dubai. Dubai? Dubai tu dah. Saparo perusahaan minyak tu aden nan punyo mah. Eleh dang. Oh, yo, bayo Uda mah. Bisa bawa ka Cina. Tanang lah, ado bisnis ciek. Bisnis den ko jo Vladimir Putin. Banyak bisnis ko den ko dah mah. Aden dari tadi ko dah baliak dari Amerika dang. Amerika dah tu. Bisnis lo. Bayo Uda mah. Eh, ni tantu ajo den lai. Yo. Urang pebisnis wadang, urang nombor satu wadang iko mah. Ah, siap bawa ciek dah. Ah, jadi. Bisuak den bawa jadi tukang cuci oto den. Oto den banyak salah eh. Banyak oto dah tu. Ah, ado ampek. Gaji bara tu cuci oto tu dah? Gaji 7 juta sabulan. Tanang je lah. Tanang dah. Yo. Mantap lah. Bisuak ah, bilo tu dah? Bilo den sukses, kini ko den mangayal den baru ah. Ayo, bayo Uda mah. Bayo Uda yo mah. Aden mah, aden bisuak sukses dah ah. Yo itu kecek den mah. Yo itu tujuan babisnis ka Dubai. Tu tujuan den mah. Saparo minyak di sinan tu ah, aden punyo. Kalau kini padialah urang lain macik lu. Ah, bisuak lah tingga saketek. Awak lai. Ayo dah, dah lai. Ambiak lah. Baso saugo, so dah. Ah, so saugo. Kan ado kecekan kan. Aia jam-jam. Ayo padiah dah. Aia dah lah abih. Tak nanti lai. Mulai. Capek tu ya. Manga minum aia dah. Dah, manga minum aia dah. Ambiak lah dah. Mulai ya, cek lah ya. Biko mabuk. Biko api, biko api. Awak ajak udah deh. Awak ajak, awak deh. Api aia biko. Ado mintak lah kurang baliak. Urang di sinan tu banyak ah. Ajak lah, awak. Wah. Ah, ayam baiklah. Biko karek duo lah, biko dapek pitih di sinan tu ah. Atu mangawak siko lai. Antok-antok lang di sinan lai. Mari jalan lah. Oi, mari jalan. Mari lang lai. Mari jalan ko. Oi. Ko sia nan tukang buek ko? Eh, pandai urang mambuek ko. Mari jalan ya. Iyolah lai. Keluar dah. Kama bawa den ko? Siko ah, tampak jalan udah. Ko rumah ko gak dak asian dak den ko, ko rumah den mah. Ya ko rumah den bawa. Yo ko dah, rumah ko mah. Ko rumah den pamerang abak den ko ah. Abak den pamerang. Dah, dah pai dio. Oi. Ni asek lai dak? Dak, dak. Dak. Dak, lah, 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 lah. Alhamdulillah, lai dak be ye dah. Bangkek lang lai, jan kamari jo lai dak. Dak. Kok ado pitih bawa kamari, kok dak ado pitih jauah-jauah. Yo. Sia lo, Bo? Sia lo manusia yo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lapuak-lapuak Komedi Minang. Jan lupo ditonton yo, dunsanak. Subscribe, like, komen. Mantap.